digitaliseerimine . juhuu ! aga ma leidsin endale lõpuks voodipesu , mis ma tahan . on kätte jõudnud see päev , kus ma hakkan ühikasse kolima . ja ma ei tea , palju ma filmin , sest ma teen also TikTokis laivi sellest . no nii , õuduka night . ma kardan . Sandra ka kardab . Peter on niimoodi , päike paistab . nii õudne . Hello , on kätte jõudnud pühapäev ja kolimine on day two . Let's go . appi . aga vaadake , kuidas vaade siin on . kodutööd ja ristsõnad ja . kas seda julgeb ? ja melodid . nii , vaadake , siin on meie Christmas lights . me panime siia LED lightsid . Fashion is my passion . ma lähen kohe ühele koosolekule ja siis mul on 8 õhtul kool . Hello , issand , siin kajab . Igal pool kajab reaalselt . Igatahes väga fun meeting oli . ma lähen laupäeval ühte social media workshopi tegema välisüliõpilastele inglise keeles . nii et selle meeting oli praegu ja nii tore valgus on siin . sellest viimane loeng , juhu . meie väljume siit hoonest kell 8 . Jou . tšau , kuule . miks õues pime on ? Hello , me käisime Ketriniga jälle banaanipaba välja sebimas endale , seda pole veel menüüs , aga ekstra meile tehti . ja siis ma nägin väikseid armsaid tüdrukuid jälle , kellega ma tegin koos pilti ja nad on alati nii toredad ja armsad , nii et . juhu ! Boba . Study date , meil on endiselt asjad natukene siin laiali , aga ei ole üldse hullu . vaadake , meie boba on peaaegu otsas . igatahes meil hakkab nüüd tuutorite seminar Ketriniga , nii vahva . ja siis me lähme juba Deltasse turundusklubi klubi õhtut korraldama , juhu . ja Siim toob meile Opera pitsast pitsad kohale . Põhja-Korea , naabrina hea , läbi seda kiitud . ma olen hetkel koolis , tegime mingid grupitööd ja ma liigun varsti Delta majja , kus on investeerimisklubi esimene koolitus . varsti-varsti liigun ma Kristjan Jaak Petersoni kuju juurde , kus esmakad orienteeruvad ja siis see on nende viimane punkt , nende orienteerumise viimane punkt ja siis ma lähen vaatan , kuidas nende orienteerumine ja rebasteerimine täna läks . kui jõgi oleks viski . kui jõgi oleks viski . ja mina oleksin sukelduv part . ja mina oleksin sukelduv part . siis mina olen oma ülikooli õpinguid alustasin . pange perekonna nimi ka . no oma 30 aastat . appi , mis toimub ? Werneris olid siis päevapakkumised otsas , nii et me liigume ID-kaardi . õpipoisid . ma ei ole vloginud täna . It's Friday night , my guys . oleme jõudnud järgmise ühika juurde . kõik ühikad peab läbi käima oma tudengielu jooksul . filmin neid seal . Outfit check . tere hommikust kõigile , me lähme kohe pitsakioskiga lahedaid pilte tegema ja siis pärast ma lähen välistudengitele sotsiaalmeediat õpetama . aga nii ilus ilm on täna , vaadake neid pilvi . aga siin ei saa suumida . okei , bye bye . Oh my god . tere .
Oh my god, ma käisin just sotsiaalmeediakoolitust tegemas ja ma olen elus. See oli actually fun. Ma mõtlen täiega, kas ma peaksingi nagu hakkama sotsiaalmeediakoolitusi tegema, sest inimesed ütlesid ka, et nagu see oli täiega kasulik ja informatiivne. Kuigi nagu minu jaoks need asjad olid suht obvious, sest ma nagu olen nii palju sotsiaalmeedia kokku puutunud. Aga inimestele täiega meeldis, nii et karjääriplaanid. Hello! Miks taevas, kui kõik läheb fookusest välja igatahes? On kätte jõudnud pühapäev ja me lähme mu vanaema sünnipäevale sööma. Õppimine käib! See on mul poolik! Tere hommikust kõige elata, võtan oma õuna eest ära. Igatahes on kätte jõudnud tudengipäevad ja ma literaali kuulen, kuidas see avatuut on õues, ehk hommiku võimlemine. Aga muidu mul oli plaanis minna pannkoogi hommikule, aga ma lähen nii varan ja ma proovi jõuan isegi avatuutudele näidata. Nii et let's go! Wow, rahva massid! Kõiki meid imelisi ja toite ja jooka pakuvad siin erinevalt Tartu tudengiorganisatsiooni. Palun vaadake seda järjekorda pannkokkidel. Ja siis vegan pannkokkidel on nagu umbes veerand sellest. Ja vegan pannkokkid on väga head, on ju? Nii, ma olen siin oma kursaka sossiga. Ja me lähme kohe tiksule järele ja siis võtame tiksuga pannkooki hommikule. Oli lähedud lilled. Ma ei julge Heleni instasse minna, ta kirjutab mitu päeva on jõulud enne jäänud. On jõulud, see on countdown. Oh my god. Vaata päikese peal. Täna on proomid siia pandud. Ma tegin kuna, sul olid valid sassi. Vaadake tühi auditoorium, meil sai just tund läbi. Ja also, tudengipäevad juba käivad, aga ma pole ikka veel vaatanud, mis üritustele ma väga minna tahan. Ma tean seda, et ma lähen laupäeval kindlasti sinna parkla peole. Aga eks me siis vaatame, mis siin vahepeal toimub. Vaadake, siin pannakse repasteerimise asja üles ja õhtul ma võtan teile juba sinna ka kaasa. Ma tulin praegu esimest korda pesu siia pesema. Ja mu kotis on kõiks katki. Raamatukogus pole me ammu olnud, aga me oleme ju õpipoisid, nii et siin me jälle oleme. Also, me käisime just mingit intervjuud annas turvandusklubi jaoks, ei, Futulabi jaoks. Ma isegi ei tea, mille jaoks. Futulabi jaoks. Igatahes, varsti näete meid telebussaris. Saime siis oma koosolekud tehtud ja õppimised õpitud ja nüüd me lähme tudengipäevade üritust vaatama repasteerimist. Me eelmine aasta osalesime ise ka seal, aga ma võin insertida klipid, kus meie osalesime. Me näeme välja nagu oleme mingi kartuneid kõplama kuskile põlla peale. Juhu, ma mõtlesin, mida sulle meenutab, aga sa tahtsid see. Ma vlogin neid. Valmis! Jaa, nüüd me peame siit alla hüppama. Ma filmin, kuidas keegi hüppab seal ka. Ja see aasta lähme vaatame siis, kuidas teised seal kannatavad. Nii, oleme jõudnud uude foneetikalaborisse. Siin oli keemikum ja siis oli vähe vett. Outfit check! Täna on siis see päev, kui Bobasse tuleb
mu lemmik poba müügile, banaani poba. Ja viis esimest, kes minuga seal pilti teevad, saavad tasuta poba. Nii et, let's go! Oh my god, vaadake seda paugu pilli. Apparently, seal on palju rahvast mind ootavas, nii et me teeme hoopis niimoodi, et ma peidan ennast ära ja siis nad peavad mind otsima siit terve kaubanduskeskuse pealt. Ma peidan ennast siia bussi nüüd. Fun! Tervise sporti! Anyway, meil on nüüd pobas käidud ja me lähme nüüd juustu ostma. Vegan juust on turuhoones soodukaga. Appi! Tere õhtust kõigile! On kätte jõudnud, mis päev täna on? Laupäev. Tegelikult on juba pühapäev. Aga me suundume järgmisele tudengipäevad üritusele parklapeole. Ja meil on siin sellised bängerid käivad praegu. Tarmo Pihla. Kust me lähme nüüd Tiksuga olümpia üritusele. Nii armas, et igal pool on õuna. Nii mõnus ilm on. Igatahes me lähme Ketriliga lõunat sööma ja siis meil on mingi fun podcast, mille jaoks ma pole üldse harjutanud. Vaadake seda paugu pilli. Meie, kus me käisime? Podcast! Meie podcast läks väga hästi. Startup läbiga. Me mõlemad arvasime, et seal filmitakse ka seda, aga õnneks, meie õnneks seal ei filmitud, siis me saime vabamalt rääkida. Sest muidu ma oleks kogu aeg mõelnud, et milline ma välja näen. Hello, täna meie instituudis siis õpetajate päev ja also everything but backpack day. Kõik mu asjad on ämbris. Ja also õppejõudega on kohvipausid. Ma sain just infot, et üks hästi armas õppejõud on ise küpsiseid valmistunud meile kohvipauside jaoks. Okei, tegelikult ma ei nuta, ma just nuusksin nina, aga võiks nuta. Nii armas. Hello, ma jõuan kohe koju oma ämbriga. Ja teega armas nagu mitmed õppejõud olid küpsetunud mingi õunakooki küpsiseid. Ja teega armas oli nagu vestelda nendega seal. Vabas õhkonnas. Aga nüüd ma lähen oma videot editima ja siis õhtul on investeerimisklubi koolitus. Ja see on mul see kõht nii täis ka selles koogist, nii et tasub käia sellistel instituudüritustel. Outfit check! Täna on meil siis investeerimisklubi ja turundusklubi ühine matk, nii et me lähme kohe taevas kotta. Tere hommikus, lillekke! Hello! Matka selli! Nii, me käisime just, võtsime minu juurest õuna ja prügikotte ja asju, et teha ühistegevusi turundusklubi ja investeerimisklubi sellidega. Ja meie oleme siis nii lahedad, et me oleme autoga. Kõik teised läksid rongiga juba 9.55. Ja siis meie oleme ikka veel siin, ma ei tea, mis kell on 10 vist või? Jah, aga me hakkame kohe liikuma. Oh no! Wow! Viina morjad! Siin on tee! Tere hommikust, prinsess! Hello!
Aa, kas on külm nagu või? Otsuselt mitte, aga... Keegi olete tõde ja õigust see... Ma ei tea mida. Saaks peame Merliin, seda asja. See on ta. Oi, kui hämmastav valgus! On kätte jõudnud laupäev ja täna siis on Kennis selline üritus nagu Viker. Me pidime alguses minema sinna, aga siis meil pole sõpru. Aga nüüd me lähme treppi. Vaatame, mis seal lõbusat toimub. Me käisime just Ketriniga lahedat kontenti filmimus ja nüüd me ootame oma turundusklubi koosolekut. Ja siis on koolitus, sotsiaalmeedia koolitus. Oi, see on nagu täiega nagu... Hello, täna on siis see päev, kui avatakse tudengi söökla Hugo Trehtneri gümnaasiumis. Ja mina lähen Tiksuga sinna avamisele kohe. Nii et näeme seal! Tere kõigile! Ma just ütlesin Ketrinile, et ma ei ole... Oi, tšau! See on mingi minu päeva vlog. Ühesõnaga, ma just rääkisin Ketrinile, et ma ei ole mingi nädala aega vloginud, sest mul kadus motivatsioon ära. Sest nagu reaalselt, ma ei tee midagi uut, ma lihtsalt käin koolis, õpin ja that's it. Ja täna oli üks kontrolltöö ka, selle jaoks ma hakkasin täna hommikul õppima ja selle läks kinda okilt, I guess. Aga täna meil siis on turundusklubi juhatusega väike söömishetk, nii et me lähme, kui me lähme? Kolm tilli, va? Kolm tilli. Kolm tilli lähme. Kolme tilli. Kolm tilli. Jah, okei. Bye bye. Tere noorukid! Tere, tere! Tere õhtust kõigile, me lähme lauamängu õhtule, juhu! Juhu! Oota! Ei, esipingi rahvas ka. Juhu! Siin me juba eile olime. Hello, hello! Nagu te näete, on nagu kätte jõudnud täiesti sügis. Ja esimene semester on poole peal. Peaaegu. Ja praegu on suht selline rutiinne koolielu juba, ehk siis midagi väga uut ja põnevat ei toima enam. Ja esmakad on ka juba oma esimesed mental breakdownid üle elanud, nii et me mõtlesime, et me teeme neile sellise mingi chill hängimisõhtu ja also paneme neile mingi anonyümse küsitluse, et nagu mis teie probleemid on. Saame meid arutada nende teemad üle ja selline nagu chill sõbralik õhkond. Ja ma arvan, et ma praegu ei saa nagu mingit lahed kontenti teile siin enam, sest praegu ongi nagu full õppimine ja kõik muud turundusklubi, investeerimisklubi, kus ma hängin. Nii et aitäh, et vaatsite mu ülikooli elu teist osa ja näeme juba, ma arvan, et detsembris. Aga nii kaua võite mulle Instasse kirjutada või siia kommentaarikesse ja näeme juba järgmises videos. Bye bye!